pini dak neli isi abangke ingnek thukpo. Laso aputhak abangke. Athe pini haladak ke rat athek pronglo, Diphu along APHLC akimi keseng ponpo. Lake rat achini. Athe hadak kedo ke komat ma lo kedo. Karbi Anglong along elected MAC pen kechenglok EM, MP, MLA atum ansi hadak kedo. Lasi lake jasemet pet APHLC aphan kedobom APHLC aphan nangkelang un-e pensi latum BJP atum abidi la kanglim pen, bidi kanglim dak lelo no mangke nangcheklang un dak anlo BJP atum asai lo. Lake latum APHLC aphan nangkaphere ajoine si latum pini haladak Diphu along Govt Boys a-field along APHLC amahang apathek ponpo. Lake APHLC kali, BJP atum saide. Lasi nelitum pini thek longlo to dap adap prang pen, adap prang dak porphai throksi malom pen nelitum ladak Phelangpi mate Kheroni hithi along nelitum dolo, arni kangthim dolo. Seta bus kedam do, seta sitin a-bus along pu same inut banghini, mate bangkethom bangphli sai sonsi theklong charite. Halaso bus along kedun atum anta APHLC amonit atum ave, BJP along kedo amonit atum ansi haladak kedun saide, nelitum theklong. Lasi lake isi aphurkimo langdam pulote nelitum chiniji, kedamtang 1986 malom pen aphurkimo jongsi nelitum langdam pulote chiniji abangphutin pu same Karbi Anglong arat kedo-an atum pu same chini ta, chinipo lake. Athe 1986 malom pen KSA atum kachesong tangkring dolo de, halaso ave ho. KSA kachesong tangkring dolo, Karbi Anglong Hemprek longvek nangji pu laso aphuthak apot chesonglo, chesongbom vangbom seta, vangbom ahut National Political Party atum mathalo. Latum kachesong tangtiklo apot, latum aphan jakong thak nangpo pu pensi KSA aphan jakong nangthak lo, RKMS pu pen nangsenglo. RKMS pu pen nangseng pen ako New KSA pulo, New KSA pen latum inglong pho ason chekrong ponlo, lapen pu methengchom chekronglo, methengchom dolo, richiki methengchom atum dolo. De, halaso along pensi nelitum thekdaklo, lapen KSA aphan ajakong thakdak pen ke Karbi akhei atum kachesong abang ke asapso ingduk vok asonsi nelitum theklonglo. Lapen ako puthot 1986 ASDC atum amahang theklo, ASDC amahang thekdak pen pu same ASDC atum ta pini arni alanglitum chechinidet abang ta, alanglitum aphan komatlo ne ajakong kethakdun, alanglitum pini arni chechinilang ASDC atum. Setame nelitum kachini ateng pulo tangte ASDC aphan kethakdun ta kachesong tangtik lapen Karbi Anglong Hemprek pinangkokpo pu ajoine ASDC atum aphan thaklo. Halaso kethakdun ta National Political Party atumlo. Setame pini ASDC atum chechini vangvelang. Laso aphuthak ta. Lahai atum aphan ke ASDC aphan pu same kethakdun ke Kanchas Dekom to, Kaskom to, lason nangsenglo. Nangseng pensi jakong thaklo, kapajut abang ke ASDC J dolo, ASDC U dolo, ASDC P dolo. De, lason chethakbom vangbomlo. Lapen jakong abang ke ilitum kachehang ajakong pu same asapso kadure ason dokoklo. Ilitum ajakong kangbo ason dokoklo. Lapen non APHLC atum kachesong tangkring akehai ilitum, nelitum Central Committee a-President mate amaiphu Sir J I Kathar, IAS retire, alangli nelitum aphan rat aphan Karbi akhei lapen inglong arat aphan kejapon mesen pu laso rat atum chini pamelo, chini pame pen laso kevangji arni abang ke APHLC atumsi non 2026 aningkan MLA pen ke APHLC si laso Karbi Anglong along ke charipo, latumsi haipo pu laso chini pensi pini BJP atum abang ke BJP lapen Bongo Sena, RSS atum abidi kanglim pen APHLC aphan direct, indirect ta kali, kedamtang aningkan an indirect pensi kethak lang same pini arni abang ke APHLC lapen Karbi arat tribal akhei atum chingrumdetpo, ning isi do pen Hemprek longlokpo pu laso matha pensi APHLC amahang nangpathekdun labang ke Karbi Anglong arat atum chini pini APHLC amahang pathek ke BJP atum saide. Jongsi nanglitum ta ahok ahak chesong hai pulote pini MLA, MP, MAC atum kopi apotlo nanglitum anghoi pen chi-o haihedetlo. Nanglitum jongsi ahok ahak khei apharman longri apharman jongsi chesongvekji pulo tangte non Sir J I Kathar kejapon APHLC asong along vang thainot. Nanglitum CEM, EM kedo-an, MP, MLA kedo-an ta jongsi vang haihedet lapu nangkeklem un tablok pulote lake Karbi akhei angbong, inglong arat angbong nangpacharvoji akamsi ilitum aphan nangkeklemlo. Lasi abangphutin a-Karbi akhei lapen inglong arat atum pu same chini melo, lake ilitum aphan jakong nangpabobdun akam, ilitum Hemprek lapen Sixth Schedule laso ajakong nangpabobdun akamsi la BJP atum abidi kanglim pen keklem pusi nelitum dak Kopili constituency ahin pen abangke nelitum jongdunlo. media atum aphan ta chorolo, alanglitum apor ateng pen ta ilitum aphan chetong apor alanglitum aphan chorolo. Lapen Karbi Anglong ilitum akhei pini arni an ke ilitum chetheklonglo ke. Lasi non lapuson atum Karbi akhei atum aphan jakong langno kevang asonsi non ilitum aphan chetheklonglo. Lasi ilitum phere meme lapen manghu meme. Lasi hala kadokave non kedamtang, non ilitum Karbi Anglong arlo a-scenario kosonsi non nangcheplangbomlo, ilitum chechini vang la. Ilitum choklem athai ave, chodam athai ave, pen kechenglok angton ilitum non akasiksak dolo. Seta bi ilitum a-Karbi akhei atum isivet jongsi ingkling isivet unity jongsi dode tangte ilitum a-Karbi Anglong ke kevir ang angsi dambom. Lasi halabangso ateng pen langdamlo pulote ilitum non kedamtang akaprek akaprek hamphang asong atum sitame alanglitum kopilo a-manifesto abang kachetoklo, sitame labangso manifesto kachetok pen ison nat apini kechunli de thekdun longle lang. Lasi lapuson thakthak ilitum aphan jongsi nangchongthuibom lang pulote kevangji arni ilitum komantu si hempreklo. Non Karbi Anglong Autonomous Council ke ningkan 62 partanglo. La-an ta ilitum hemprek non ta chepalong thekthelang, lapen Article 244 ta ilitum pechun thekthelang, lapen Sixth Schedule ta la pechun thekthelang. Lahai akam ilitum keklem nangji dolang. Lasi jongsi methang angbong jongsi ilitum angbong jongsi chekam khebom lang pulote ilitum akhei ke khei sobina. Ilitum jongsi chethak-et, nim do rokom chipuponbom pulote ilitum akhei ke kevir ang angsi dambompo. Lasi lapuson pulote ilitum unity avedetpo. Unity halo ilitum kenangji. Lasi unity nangji pulote nanglitum aphan sitame nelitum kedamtang ahut ke kadokave atum aphan tame nelitum jok nangji pu hala ahut kejok pen pehailo. Ningkan 15 alanglitum aphan langdunlo. Akaprek akaprek ASDC punon, Congress punon, lapen BJP punon, BJP kechengsi a-drive ahut pen sitame neli ke hala ahut pen ta membership pen ta enun nangji pulo hala ahut enunlo. Sitame pini arni kopi pulo neli centralize. Nelitum aphan UCC dokok. Halaso UCC pen ajoksi pini arni nelitum centralize nangkoklo. Chelar nangji ilitum a-Karbi Anglong arlo. Jongsi chelarle putangte ilitum akhei kanok thepi. Arki kaphiju pen kechenglok kardom kardi angton ta ilitum aphan pavedeji. Lake non malom ilitum social media along anta theklonglo. Labangso alam ke ahokpet alam si di ilitum angbong chethan lapen chimum ponbom na. Lasi neli kethan ingge dolang sitame neli pini arni ke apor ta thik apot neli la-ansi nangtum lo than pajirmi damsi ingtonkoklo, kardom. Kopi apotsi labangso APHLC seng nangkok ma pu alam abangke, Karbi Anglong along dopik Autonomous State kehang atum, separate state kehang atum, setame alanglitum kehang jam pen ajok, lapen kehang keprek jam pen ajok, asong, a-team, a-group ke-ong pen ajoksi labangso Autonomous State abangke non an tame central government lapen state government along seta isivet a-voice, isivet alamthe pele lam thekthe pen apot itum hemprek abangke non anta longledetlo. Apotsi non itum ladak non kesengthu abangke All Party Leaders Hills dopo, lapen sonasi BJP sitame dopo, NGO sitame dopo, do-an asong sitame itum pangrumpet pensi isivet a-platform paparjaponsi netum Autonomous State mate implementation of Article 244A Indian Constitution kedo netum dak hangdampo, mangdampo pusi netum labangso All Party Hills Leaders Conference abangke keseng akenangsot dokoklo, lasi netum sengdetlo. Lapen mohet mei along mote neli announce detlo, nelitum abangke chingvai-etlo, chesik-etlo, nelitum achesong abangke chesong pameji, lapen nelitum ke political parties kali, nelitum ke lake non political party, netum election kethurji aphan lapu kali, nelitum methang methang political benefit kecho-enji aphan lapu ta kali, bonsitame netum ke politics pen chepailo vingsi, politics along dodunde pinsi, netum labangso ahemprek hangponji kengdet pen, lapen netum longle tik abangke methang mase mesangsi pusi neli semedengsi labangso APHLC abangke netum parjaponlo. Lo, aphi thu, 2021 aningkan, ako song throk along kachetok, halabangso along ta netum la UPS along kachetok apot puthot ako ladak vanthusi Constitution along, labangso along thapon nangpo pu alamthe vanthulo, lasi 125th, Sixth Schedule, Constitution Amendment Bill, halabangso along kadokave tokponlo. Halasi halabangso Constitution Amendment Bill manlo pulote MoS 2011 pen 2021.